Nabi cukup neusayang keupada ileumèe agama. Nabi paleng neubeunci deungon keubodohan. Meunyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad, bèk sagai-sagai syara meutuwah tapeujiôh droe daripada ileumèe agama. Neukheun lé Rasulullah bak Saidina Umar, "Wahai Umar, amalkan segala yang aku ajari kepadamu, kon gata mantong mandum. Peubuet lagèe lôn peubuet, kubah lagèe lôn kubah, peurintah lagèe lôn peurintah, jaga nyang lôn jaga, cinta nyang lôn cinta, beunci nyang lôn beunci, bri ho nyang ka lôn jok." Dan wahai Umar, taingat lé gata, wahai Umar, meunyoe gata peureulèe seulamat donya dan akhirat, bèk sampai gata roh tapeulikot nyang ka lheueh lôn peugah bak gata nyoe. Geutanyoe kan, tapeugah tasayang keu Nabi, tapi aneuk tahan tajak jok u dayah, peunyakét droe nunggu nyan. Meunyoe droeneuh peugah sayang keu Nabi, sayang keu agama, hana tem jak beuet, munafék droeneuh. Uroe nyoe jeuet lah tapeugah haba sikrek-krek sapeue galak-galak geutanyoe karena gohlom meurumpok ngon Malik Mahmud. Karena gohlom meurumpok deungon Mungkar wan Nangkir. Coba lihat perjalanan geutanyoe uroe nyoe. Neucikalon kehidupan geutanyoe malam nyoe dan malam-malam nyang ka u likot dan malam ukeue nyoe. Peue teuma nyang teujadi dalam ranah kehidupan geutanyoe uroe nyoe? Siapa nyang keuneuk jaga geutanyoe meunyoe kon Allah? Diban cara neujaga lé Allah. Meunyoe Allah neusayang mantong keupada geutanyoe, maka Allah geupuroh geutanyoe, geupeutalo nyang ata dipeumeunang lé gob, geupeumeunang lé Allah Taala nyang hana galak gob geupeumeunang geutanyoe. Nyoe malam nyoe tanyoe bertentangan geutanyoe malam. Nyoe malam nyoe adu konsep. Awak Pinto Rimba, awak Ladang Rimba, awak Trumon, awak Trumon nyoe. Nyoe geutanyoe masyarakat Trumon malam nyoe geutanyoe adu konsep. Adu keberanian antara dunia dan akhirat. Bak teumpat nyoe geutanyoe tapeugét buet nyoe, bak teumpat nyang laén di daerah geutanyoe dipeugét peukara laén. Siapa yang unggul, siapa yang menang pada malam hari ini, nyan tergantung bagaimana keyakinan geutanyoe uroe nyoe. Nyoe nyang jak-jak keunoe malam nyoe, neuyakin nyoe nyang beutôi. Ureueng nyang hana jak keunoe, hana diyakin buet nyoe peunteng. Lagèe geutanyoe hana tayakin buet nyan peunteng, awaknyan sampai ngon maté di, han diyakin sibuet nyoe peunteng. Tameudoa bak Allah, bèklah geutanyoe tapeuulok-ulok agama Allah siapa pun.